Semper tin un excuus. Durante 39 aña no tin excuus mas. Bo no por bisa bo sa, mi no tin personal, mi no tin hende. Si bo no tine, bo mester carga responsabilidad den mi bista, anto bo ta retira. Bo ta bisa tene, mi no por a logra cumpli cu mi responsabilidad di tin un cuenta anual na orde pa mi por entrega na Parlamento di Aruba. Y aki mi ta papia di CAD, mi ta papia di Directie Financiën, mi ta papia di Controlaria General, cu eigenlijk ta e tres baña me cabeza nan cuminsa prepara un jaarrekening pa pais Aruba. Tur bia ta keda tira excuus pa gobierno, ta keda tira, by the way, mi di tres, di cuatro, eigenlijk ta minister, cu ta nan cuatro, cu cierto momento Parlamento mester manda un mensahe, di tende, somebody tin cu carga responsabilidad. Un hende mester carga responsabilidad cu si bo no por cumpli, pa por traha un jaarrekening, dus 39 aña pa pais Aruba ainda, trek bo conclusion. Pero bon posigi tuma Parlamento hasi como just un stempel parlement, nos ta aproba, djis pa nos tin un gobierno, djis pa nos tin un presupuesto cu ta wordo acorda. Esey a hinca nos, den problema cu nos ta awe. Esey aki ta confiansa cu tin for di Hulanda den nos, paso nos ta aproba cosnan den e jaarrekening, cu achteraf ta resulta cu ta ilegal. Mi ta papiando di overeenkomsten cu no ta sera cu NV, por ehempel, manera Selimar, manera postkantoor, etc., etc. Con ta bisa? Actuacion di ministernan cu no ta conforme ley di contabilidad, pero cu bo ta door di pasa den Parlamento di Aruba, bo ta legalisa loke a bay robes akinan, hopi bia hasta ni overheveling nan conforme e ley di presupuesto ta wordo pasa den Parlamento conforme e articulo di nos ley di contabilidad y asina e un cantidad di cos mas. Anto awor bo ta haya un situacion cu Parlamento eigenlijk no tin un bista di ki situacion financiero di pais Aruba ta. Anto na final di dia bo ta haya confronta despues casi 40 aña cu nos ta den Staats Aparte, cu situacion caminda cu nos ta lomba contra muraya pa cu discusion cu Hulanda, pasobra nos no a hasi nos huiswerk na cas. Si awe nos no ta willing pa bisa gobierno, manda un señal, tende, CAD, Rekenkamer, Directie Financiën y Minister, get your act together. Si bo no por get your act together, sali for di cushina. If the kitchen is too hot, get out of the kitchen. Pasobra nos no por continua cu nos ta papia di begrotingskamer, nos ta papia di Rijkswet, nos ta papia di yega na acuerdo nan di norma nan, anto aki na Aruba, den presentacion di Rekenkamer, ta poni bon cla, no tin ningun norma, no tin ningun stelsel pa controla, no tin ningun sistema pa cual bo ta bank cifra nan cu bo ta haya riba dje pa bo controla nan, kiermen nos ta gewoon leu di cas. No ta cuestion cu falta un par di cos. Ta cuestion, no ta cuestion cu falta personal. Ta cuestion cu a Rekenkamer, bisa, awor, Rekenkamer ta e unico organo cu ta aconseha Parlamento directo. Ta esun cu ta traha jaarrekening pa pais Aruba y ta aconseha Parlamento directo. Pa nan bisa bo, cu eigenlijk di e 10 checkpoints nan cu tin, 9 di nan nos no ta cumpli cu ne, nos tin un problema serio aki na Aruba.